Já, ég er að taka þátt í Frostrósum Classic aftur í ár. Mér minnir að ég hafi sagt í fyrra að þetta væri alltaf skemmtilegu tími og það hefur ekkert breyst. Þetta er skemmtilegu tími. Það er voða skemmtilegt og gefandi fólk sem að stendur með mér á sviðinu alltaf og fólki sem að er á bakvið tjöldin sömuleiðis. Þannig að þetta eru forréttindi að fá að taka þátt í svona tónleikum. Gaman að labba út á svið og hitta þetta skemmtilega og yndislega fólk sem að eru áhörfundunir. Þetta væri náttúrulega ekki neitt ef að fólki kæmi ekki og ég held að fólki sem að kemur á þessa tónleika, hvort þessi Frostrósa Classic eða Frostrósa tónleikana, að það veita það á gott í vændum og hérna, þetta er voða mikið samspil og skemmtileg heitt. Að vita af þessu góða fólki sem kemur og fylgist með manni á þessum tónleikum. Já, ég er mikið jólabarn, finnst þessi tími skemmtilegur, hefur alltaf fundist þessi tími uppáhaldstími. Já, ég held að best sé að lýsa því að ég nýt þessa tíma alveg í botn ef svo má orðið komast.